Paise de guys, kena pali thake laga ase etu. Welcome back again to my new video. Aji toh hoile moi air rifle NX 200 loi kena cheria maribole ja ase. Kunba comments te tu cheria namaribi koi kena comments kuri thake hoile bi, ami khan cheria mara tu bishi mari kena business kura laga nohoi, nijor khabole nimite mari thake. Aro breeding season te tu ami khan bi council committee pra rules banai kena 3 to 4 months tu ban kure, aro kholia time te mari kena khai. Kiman maribo sob apni khan ke dekhabo, apni khan bi video skip nakuri kena last tak sai thakibi koi kena apni khan sob ke request kura ase de. Cheria namara age te target mila lobo de. Itu rakhi kena maribole ase de. Etia mara yate mari kena girai dise. Scope nai, cheria tu bhal pra zoom kuri kena apni khan ke dekhabo napare. Pabo napabo sabo de. Oh, itu ase. Paise de, guys. Itu first ase. Yate mara laga tu kacha boy ase sabi. Yate bi thaki ase, guys. Ghor te ani kena pali thakia la ase etu bi. Duita jaga te paise. Kunda te sida bhangi kena yate hali kena khabo de. Tu machi pata hali kena khabo. Ekla ase, eman para bi hoi jabo. Pani khela tu maja ase de. Wow. Chera bi mara nai, bishi bhal lagise. Megia nise, megia aro etu machi laga pata, cheria aro king chilli. Khai lobo de, khai lobo de. Hey, one. King chilli bi khabo. Aji tu Chinese style khai ase de. Soup bi khabo. Khai khotom hoise, khali king chilli ekla bachi jaise. Ekdum mitha ase de. Aro khabole mon ase toh. Aji toh cheria bi mara nai. Eku dekha bole nai. Yami anise, cheria duita marise. Machi laga pata, anda duita banai khai kena jai ase de. Aji la video tu yate end up hoi jabo. Apni khan kiman jon last tak sai dise, thank you for watching. May God bless all of you. Aro next video te log kuribo.